Tere, Mortaalikud. Ma mõtlesin, et lindistaks teile natukene seda sama Redneki. Tegelikult ma olen mängu keskel. Mul oli siin üks konn vaja maha lüüa. Vaatan toa üle, et aga mul siia mingid nodi ei ole maha jäänud. Paistab, et mitte. Nii. Praegu olen siis ühe püramiidi neljandal korrusel. Mul on nimelt siuke medaljon küljes, et ma ei peaks esimesi korruseid uuesti tegema. Sest ma ei viitsi. Siin sa käid nagu sama keskkonda, käid järjest uuesti ja uuesti läbi. Seda tegin mina praegu. Ai, sa kurat. Põhimõtteliselt minu tegelan on siuke särtsuvend praegu. Et siin saad valida erinevate Egiptuse jumalate vahel. Praegu on siis kõue jumal set minu kasutuses. See tähendab seda, et kui mul see junnikene ennast täis laadib, siis ma saan pahadele elektrit anda. Moona on vähe. Üks hetk. Võtame mussi natukene vaiksemaks. Ma ei ole sellest seda mängu kunagi varem lindistanud, nii et ma ei tea, kui palju mul tähelepanu jagub korraga kahele asjale. Aga vaatame. Noh, kukku, kus on uks? Ah, seal. Ei, siin me juba käisime. Siin. Ah, elusid saab. Nende paksukestega on äge, kui sul on näiteks mingi pomm. Ja sa viskad selle pommidele pea külge, siis ta jookseb ringi pomm pea küljes. Ai, mul on vaja seda ju. See ei olnud nüüd hea. Väga vähe elu on alles. Oi, pekki! Ma võin siin surma saada nüüd. Aga siis näeb, siis saab uue tegelase võtta. Vaatame, natukene on rahakest ka juba kogunenud. Aga teemegi nii, ma võtan raha ära. Ja siis kõmm. Nii. Võtame endale mõne jumaluse. Võtame selle tšiki sellepärast, et temal on kongs, millega saab ronida. Ja temaga saab rohkem kulda ka. Ja sõnaga, see on siis kogu mäng. Kogu mäng on kolm püramiidi. See on esimene, sellel ma olen bossi maha löönud. See on teine, seal mul ei ole õnnestunud bossi maha lüüa. Siit traderi käes saame nodi. Võtame ühe positiivse scrolli ja rohkem ei saagi raha kulutada. Ah, vahetame medaljoniga välja. Jah, võtame selle. Sellega teeb rohkem tämmi, aga muid hüvesid ei ole. Mul on siin skillid on üsna juba viimase peale välja ostetud, selles mõttes sellepärast ma nüüd osan rohkem scrolle. Ja enne kui ma alustasin, siis ma alustasin neljanda korruse pealt, aga nüüd alustame esimeselt.
Võtke ah, need raisad. Kulda. Nii, seda saime endale lisarelva ka. See on upgradeimise tulemusel. Seda ma praegu ei võta sellepärast, et ma saan ainult 3 relva korraga kanda. Kui muidugi, kui tegelasi vahetada, siis peab meeles pidama, et neil on erinevad skillid, et näiteks praegu ma ei saa särtsu anda teistele. Mis on tüki kehva. See on üks omadus, mis mulle väga meeldib. No nii, kes seal on? Ahahaha! Nii, joink. Sööme. See on ka päris hea, aga see nõuab täpsust. Mul ei ole vaja täpsust, mul on vaja tämmi. Kas siin oli keldrikorrus ka? Ei olnud. Potak. Nii, järgmine palun. Vaat selle pommiga saab väga palju nalja teha. Nii, võtame teise korrusukse. Kaardi pealt on aru saada, et missugune uks viib. Missugune uks läheb teisele korrusele, missugune läheb esimesele. Kõtt, kuri vaim. Kas sa saad, bitch? Ah, näitame. Vaat, niisugune eri oskus on sellel jumalusel. Sellel mängul on üks tore omadus veel, et siin ei ole kukkumisel ei saa tämmi, vähemalt vaikimisi ei saa. Aga võib juhtuda, et sa võtad halva scrolli, kus sulle antakse see lisa omadus, et sa saad kukkumis tämmi. Siis on nukker lugu. Siin on üldsegi see põhimäng on väga lihtne. Jooksid ja tulistad. Ma pean vaatama, kas siin on salakaid ka äkki. Ei ole. Mõnikord lifti shahtides on selline väike lisaurgas, kust saab nodi. Nii, mis korrusel me oleme? Esimene. No nii, kes meil siin on? Oh! Kukku! Vot sellist nalja saab nende vendadega teha. See sama tuba, kus ma enne... Ei, sama viga teist korda ei tee. Nii, aga nüüd? Nüüd me saame siit ruttu välja. Ah, see, kurat, see on challenge'i tuba. Siit ma pean läbi pääsema, nii et ma tämmi ei saa. Ja minu arust see oli suhteliselt nõme. Jaa, juba ongi perses. Ma käin korraks selle raja läbi, et teinekord oleks meeles. Ühesõnaga... Siit nende alt tuleb läbi pääseda, nende peale ei tohi astuda, sest see on vedruga. Praegu vedru lülitati välja, siit tuleb joosta niimoodi. Tegelikult põhimõtteliselt kõik lõksutoad on sellised, et sealt on võimalik lihtsalt julmalt läbi joosta. Aga kui jääd mökitama ja mõtlema nagu mina praegu, siis on perses. Nii väikene selline tuuminostalgia. Paneme sulle pommi küll ka. Ai, ei jäänud. Anna sinki. Raha ka. No
No, kes meil... Ai, pommipoiss! Kõtt! Aha. Ülemine riba näitab, et kes... Kas on kedagi veel alles? Ja praegu oli... Vahepeal vaatame kaarti. Aha, siin otsas hakkame ilmselt serva välja jõudma. Vaat, see ongi nüüd selle korruse nurk. Ai, sa kurat, otse näkku. Anna sinki. Ah, mul on ju konks. Ma unustan kogu aeg ära. No, konks lae. Selle raketi heitjaga on väikene häda see, et see teeb endale ka tämmi. Et selles mõttes sellega väga niimoodi... Väga laialt ei maksa laiata. Muumiraisk! Nii, siia tuppa tuleme pärast tagasi, sellepärast, et siit saab järgmisele korrusele. Muidugi esimestel korrustel, seal kus püramiid on veel suur ja lai, siin võib olla mitu liftituba. Selles mõttes võibolla me ei tule ka siia tagasi, aga no vaatame. Nii, kaardivaade. Okei. Tuleb minna tagasi kesksesse kambrisse, sealt saab siis järgmise suuna võtta. Teine korrus. Aha, nii, teine korrus. Ja need toad korduvad osaliselt, aga mitte päris. Et selles mõttes iga püramiid, kuhu sa sisened, see genereeritakse uuesti. Nii, kus meil siin on nüüd uks? Ah, seal. Ei, ära kukku alla. Ai, need on vastikud pätid. Joink. Nii. Aha, siin on keldrikorrus. Ai, sa kurat! Ja selles püramiidis on niisugune sitaveega põrand, kuhu ei tasu astuda. Ma ei mäleta, kus kohas veel niisugune põrand oli. See oli vist portalis oli selline mitte põrand laava, aga põrand sitavesi, mis siin ära tappis. Siin on need vihistajad, jah? Ei ole. Ai, seda tüüpi ma ei teha. Fui! Antke sinki. Ah, juba läbi. Nii, läheme vaatame mujale ka. Siin võib olla salakaid, siin võib olla... laekkaid. Noh, uuesti. Ei olegi laekkaid, jama. Nii, võtame järgmise toa.
sinised džinnid on päris vastikud, sellepärast, et nendega koos käib alati hunnik mingisuguseid väiksemaid pahalasi. Ja need väiksemad pahalased tulevad sulle parves kallale, aga siis neil endal on selline suure ringi rünnak. Seal on üks pesa. Paneme pesa alla pommi. Kui ma üles leian, kurat, kus see nüüd on? Seal. Ei, ma ei taha uusit. Ma tahan raketti. Nii, jällegi vaatame kambri üle, et ei oleks mingisuguseid kirstusid kuskil viidus. Või kui poolest siin... Huvitav. Siin tavaliselt peidetud aardeid väga ei ole, aga lihtsalt nad on natukene nurga taga. Nii, kuhu siit saab edasi minna? Vasakula, okei. Kaeme perra. Kes see nüüd uriseb siin niimoodi? Teile kuluks üks pomm ära. Aga ma pean teile pihte ka saama. Kurat. Kõige parajama koha peal peab muidugi laadima. Kivipallurid on selles mõttes vastikud, et nad minu arust on haavatavad ainult siis, kui nad on lahti kirjinud ennast. Kui nad pallis on, siis ei saa nendega midagi teha. Siin vaenlasi ei ole, siin on ainult nodi. Ja nüüd scrollid võivad olla head või halvad. Mõnikord on lihtsalt nagu naljakad, aga vaatame. Okei, pole paha. Ja siis lähme ülesse korrusele ka, äkki siin on teine kirst veel. Mõnikord siin suuremates ruumides on mõnikord kaks kirstu ka või kuni mitu. Ja näed, ongi. See on hea relv, see ei ole küll selle jumaluse nagu... isiklik relv. Ma nüüd kohe ei tea, kas ma võtan. Ei siiski, praegu ei vaheta. No nii. Ja kes meil siin on? Kõikame teile ühe pommi alla. Aina ma pean ise ka alla minema, sellepärast, et nänn kaub mingi aja pärast ära. Sina, Jaanus! Nii, siin oli ainult üks sissepääs. Lähme seda sama kaudu tagasi. Vaatame.
alati tasub selle korruse kaardi pealt järele vaadata, et ega mõni ruum ei ole vahele jäänud. Eriti nüüd sellepärast, et mul on praegu üks boonus roll, kui ma saan korruse peal kõik tüübid kätte, siis ma saan lisaraha. Nii, kus on meil uks? Oi, aha, sealt me tulime sisse. Ups! Siin me juba käisime. Ai! Tegelikult sellest ei ole midagi, kui mõned potid ära lõhub, aga mõnikord on üks väga hea scroll, mille puhul saab potidest ka nänni. Ja siis on üks väga halb scroll, mille puhul potid muutuvad plahvatusohtlikuks ja siis saad tämmi. Ta, kus see uks siis nüüd on? Pergele. Ja siis ma olen ära harjunud, et ei maksa nagu niisama lõhkuda väga. Mul on praegu selline... niisuke lihtne tuba oligi, okei. Lähme üles vaatame, äkki on mõni kirstukene meil seal. Mul on praegu selline scroll, et kui mina saan tämmi, siis saavad nemad vist ka. Vaatame. Nii. Jah. Sellepärast see kerakene sealt alla kukkuski. Mina ei jõudnud talle midagi teha, aga tema ise tuli temale peale. Nii, sealt me tulime. Siin on käimata. Siin on ka mõned kerakesed. Võtame saluudi välja. Nüüd on asi selles, et ma olen nii palju ennast juba edasi arendanud, et see, mis toimub esimestel korrustel, see tundub kõik nii kuidagi lihtne. Või õigupoolest, mitte et minul ei ole lihtne, aga vaenlased surevad kergesti ära. Vaatame siis. Et näiteks, kui ma neljandalt korruselt alustaksin, siis seal on ikka tunduvalt rohkem vaja vaeva näha, et vaenlased ära sureks. Ja praegu on see scroll ka veel, et nad saavad lisatämmi. See tüüp tekitab kalkuneid ja kalkuneid omakorda lennutavad. Ma tahaks sulle pommi visata. No, tule siia poole tagasi. Ja ongi küpse. Nii, siin ei ole ust, nänni ei ole. Suunad ajuga ma panen mõnikord mööda. Tundub, et uks on ühel pool, aga tegelikult on hoopis teisel pool. Kõtt! Tuled mingi uusiga vehkima sinna. Ai, need jäärakesed on päris ohtlikud. Sellepärast, et nad jooksevad ja puksivad sind. Ja see on mõnikord päris valus. Nii, kus meil nüüd?
Haa, meil oli üks väike lohekene või mis iganes need on. Jaa, annasinki. Nendega... Neist tasub eemale hoida sellepärast, et nad sülitavad mingit sellist hapet välja, mis teeb aia. No, mis meil siin on? Aa, lifti ruum. Konnad! Oi, kui ma praegu saaks elektrit lasta. Paistab jah, et kuni see tüüp keras on, siis ta temmi ei saa. Vahi jaga, saime scrolli. Ei tea, kas on ka hea scroll. Pole paha. Nii, kus kaugel me omadega oleme? Sealt poolt on üks ruum käia, siit poolt on ka veel üks ruum käia. Vähemalt. Kõtt. Ah soo, see on ka liftiruum. Või see ongi liftiruum. Kas sa saad, bitch? Ei, tähendab... Aa, neid on kaks tükki, okei. Ai, ai, ai. Aa, neid on kolm tükki. Okei, okei, sain. Ühine neelkõlene jaga. Ahaa, see ei olnudki liftiruumu, mis see on, okei, nii, aga ma pean tagasi minema, sest kui ma käin kõik ruumid läbi, tapan kõik kollid ära, siis ma saan ju lisapappi. Ah soo, siin on ka midagi külastamata. Vatkus. Ei, see ei tulnud väga hästi välja. Nii, tulge, teeme saluuti. Aha, need on alumisel korrusel. Ma tahan üles ka vaadata, äkki seal on midagi head. Ei, vist ei ole. Teine sarnase ülesehitusega mäng on Tower of Guns, kus on sellist juhuslikkuse momenti on rohkem. Ja kus on rohkem siis igasuguste salakate peale rõhutud. Seal on küll niimoodi, et sul võib seina sees olla siuke varanduspeidus, et seal saab punkte ka salakate leidmise eest. Minu arust siin on lihtsalt asi ressursi peal, et mida rohkem sa avastad, seda rohkem sa leiad igasugust nänni. Okei, see on liiga kõrgel, seda ta ei võta välja. Nii, kust me tulime? Siit. Ei, aga äkki seal on ikka midagi. Nii, nüüd ma pean siit uuesti läbi minema, et see on tüütu. Kui sa oled mingisugusest urkast juba läbi roninud ja siis pead uuesti
teistpidi veel kord ronima. No ei pea, aga... Aga mulle meeldib. Oh, kui siin oleks teine liftiruum veel, siis ma ei peaks tagasi minema, aga ei ole. Oi, teie tüübid! Tõmban ennast üles ära. Siis on see, et isegi kui ma kuhugi välja ei jõua, siis neil on vähemalt mõneks ajaks sihtimine tuksis. Oh, nii, see oli viimane tuba, sest need kaks rombikest ongi lisakuld. Ühesõnaga läheme tuldutid tagasi ja nüüd otse lifti. Kilgoll. Teisel korrusel. Ma veel väga palju potti ära lõhun, siis tuleb mõndsus kaitse kallale. Aha, teie siin. Oi sa kuramus! Mul on elu nii vähe järele jäänud. Jah, anna siis sinki. Kirstusid ka ei ole. Oi, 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 oi. See ei olnud väga osav hüpe. Siin on põrand ka seda sodi täis. Tämmi sodi. Nii, ma isegi praegu ei näe veel, kes siin üldse on. Ma panen kohe udjama igaks juhuks. Teeme saluuti. Algust tasub kohe jooksu panna. Voh, nii, pekkis. Ega ma nüüd rohkem ei lindista ka. Ma võtan endale järgmise tüübi. Võtan jälle selle. Sest temaga ma saan elektritämmi teha. Aga siis näed siin selle paari korruse, ühe korrusega saime juba nii palju pappi, et selles mõttes see kuldnaine on nagu hea valik. Sõnaga, ma naudin natukene loodust ja võtan jälle alates 4. korrusest omal käel. Aga võt, see on siis see mäng, mida ma mängin, siis kui ma midagi mängida ei jõua. Ei nõua mõtlemist ja ei nõua eesmärgistamist.